Hello, welcome back to my another video. And today I'm going to riverside, and in the bank of the river there is a beautiful, there is cultivations that which I'm going to explore you today. And not only that, I will collect snails and do a mukbang. So please watch the video till the end. Woohoo! Ita pungji se chaka to sabi. Ekdam. Hello guys, ita to moikhan kheti pungji se, to ita snail collect kuribo. Jai kena snail ase na nai koi na sabo aibi. Etia toh olop sapa kuribo he. Back side te ena philabo lage. Aro tai la cap na. Tai la cap bi, moi toh etu philai kena pakai. Kile mane tai la cap ena phila nai koile sabji toh bishi letera hoi jai na. Etu karne ena thulai kena pakai. To etia thulabo de. Ena thulai lobo. To etia pakai lobo sob saman, etu sob kiba khan toh ready hoise. To etia pakai lobo no. Onion, onion, potato, chili powder, pani, etia pani halibo. Etia toh sob banai kena khotom hobole ase, and most of us, we Nagas, we don't use much ingredients and I too, I will use only few ingredients. Why? Because we focus only on organic one. Aro moikhan bishi masala tu use kurise koise koile, etu main base hamuk la taste tu napai jai. Masala laga taste hi pai, etu karne ami bi aji tu few ingredients dukan laga bishi hala nai, few ingredients hi hali bole ase. Aro sabi, etia alu tu iman dangor dangor ase, etia tu etu alu tu etia niche te mihin kuri dibo na, mihin kuri kena bishi bhal pa taste pa khabole ase. Etia tu sob ready hoise, sabi. Etia tu khai lobo, hamuk ase, etu cherry tomato aro spring onion la pickle ase, pineapple ase, aro boil etu beans ase, aro beans la leaves na. Aro sabi, etu bhat bi sob local ase. Aji tu sob local local e khabole ase de. Bhat bi local laga ase. To aibi, deri nohoa age de sob khai lobo. No. Wow. Bishi bhal ase de. Sob local e ase. Etu karne. Etu patta khaba la spring onion la leaf. Bishi taste ase. Hi guys, ita to kha lo bi khatam hoise, to ita to busti jai jabo. And then apuni khan video to last tak sai dia karne bishi khushi pai ase, aro apuni khan hodai moke support kura nishina video to khushi paise koile likes, comments kuri dibi, aro share bi kuri dibi de koina apuni khan ke janai ase. Thank you so much guys for watching.